Jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo TMB News and Entertainment Channel ni screen o tini chini logi haino hai borom gwnang Sir Dilip Kumar Debbarma. Chwng tini silainai sal kisa swkang borom gwnang MLA Ranjit Debbarma ni chaitokma bai tabukni Bharat hakotorni Home Minister Amit Shah no bo letter swimani. Bharat hakotorni haste Assam no je NRC khainani bagwi Central Government ni simi notification eba saklaijakmani, abo bobotwi kahai kaisa manwi tai Tripura hasteo bo borom gwnang MLA Ranjit Debbarma je NRC mungwi samungno demand khai tongmani, obo bobo kahai manwi chwng tini silainai. Takhuksong bukhuksong norok paiyasak jora twi nai tongnani bagwi koinai. Tini chini logi haino hai tongo ma sapiro borom gwnang Sir Dilip Kumar Debbarma, puila ono lamsogo sir, khulumkha. Hwnkhe chwng tini nini thani obono silaina muchungnai, NRC tamo kaisa manwi Tripura hasteni Tiprasarokni hamkraini bagwi hwnwi demand khaijagwi tongkha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma bai. Sir, please. Acha, jotono khulumkha. NRC to abo onek din kolok romano chwng khnalaijak. Ebong chini ha-o bo andolon wngkha, case rokbo khlaikha. Hwnkhe NRC wngkha National Registration of Citizens. Abo 1952, mane prothom Bharat sadin wngmani pore je population census wngkha, tabuk bo abo choli tongo, 10 bosor ontor ontor abo khlaijago. Thangnai 2021 o covid bai khaimaliya, tabuk next year hoite abo khaijaknai. Last o 2011 jora twi wngkha. Prothom census, population census wngmani pore, o population census no bhitti khlaiwi National Registration of Citizen hinwi khlaijakha. Prothom waisano khlaijago India o, tei khlaijaya kho. Hwnkhe Assam Chukti jokhon wngkha Rajiv Gandhi ni amolo 1987 o khub sombhoboto, aphuru Songbidhan Songsodhon khaijakha 1987 o. Tabuk je Citizenship Act tongmani abono aphuru amendment khaijakha. Khaijakwi Rajiv Gandhi ni somoyo 1987 jora twi jara phaijak phatarni, borokno jotono no citizen hinwi gosijakha, except Assam. Sudu Assam o simi se 19, Assam ni beparo tam sajakha, o Citizenship Amendment Act o section B hinoi ekta dhara include khaijakha. O section B khai sudhu Assam o simi no karjokor wngnai. Hwnkhe sara Bharat borso ni khetre khe 1987 cut off year. Aboni swkang jora khe jara phainai rok, Pakistan ba Bangladesh, Purbo Pakistan, borok jotono citizen hinwi gosijakha. Kintu Assam ni khetre hinkhai 1971 ni 25e March jora twi. 1971 ni 25e March ni swkang phainai rokno duita category o bak khaikha, amo detail o thangliya. Mane kom bes borokno jotono no suruk rijakha Indian citizen wngnani. 1971 ni 25e March ni swkang jora twi Assam ni khetre sudu. Hwnkhe Assam ni khetre wngkha section B onusare citizenship jachai khaijaknani cut off year hwnkhe 71 ni, 1971 ni 25th March. Sara Bharat borso ni khetre hinkhai 1987. 1987 ni swkang jora je jara phainai rok, borok jotono nagorik hinwi gosijaknai. Hwnkhe abono SIR o, tabukbo SIR ni khetre deadline tamo, cut off year he tamo khe romjago, 1987, SIR ko 1987, 1971 ya. Sudu Assam o khetre simi se NRC, NRC Assam o khaijakha, Assam chukti ni phole, ebong cut off year hisabe 1971 ni 25e March khaijakha. Tamoni 97, 1971 25e March, 25e March, abo bang sai khenanai bekha rio. Aboni karon wngkha, aboni swkango, aboni swkang 1971, 25e March ni swkang, Aphuru Bangladesh je ongso tabuk, abo East Pakistan tongmani. Mane Pakistan ni ekta ongso tongmani. Mane East Pakistan hinjago. Hingke Bangladesh sadin wngmani pore kwtal rastro ni jonmo wngkha Pakistan hoite kagoi. Sompurno sotontro ekta rastro sristi wngkha. Haikhe nwng Bangladesh sristi wngmani pore, Bangladesh bai se nini chukti, Rajiv, Indira Rajiv chukti, abo phaisinai. Aboni swkango ja ja wngmani abo to Pakistan sorkar bai se. Pakistan to kusu kwrwi kha. Purbo Pakistan hinoi. Age bai khe bo sorkar bai nwng wng khlainai sa. Nwng tabuk East Pakistan ni phainai borokno nwng Bangladesh kiphil hoi mano. Karon aphuru East Pakistan 71 pore se Bangladesh wng ble. Aboni bagwi no 71 ni 25th March abono Assam ni khetre, jehetu 71 ni juddhe onek Bangladesh ni thuruksa Hindu soronarthi wngwi Assam o phaikha, Tripura o phaikha, West Bengal o thangkha. Kaje bidesi chinnitokoron ebong bitaron ani proshne borok Assam ni khetre Rajiv Gandhi ni chukti o 1971 ni 25she March ni por hoite jara phainai borokno bidesi ni hinjaknai. Bujikha na? Hai phano tabuk ang tabuk sai khwnano, tabuk chini Tripura rajyo chwng NRC sanlaio. Te NRC to kendro sorkar tabuk jora twi abo bo Assam chukti no karjokor khainani lokhe se sudu Assam rajyo simi se NRC no central government ma khlaio. Acha. Kintu Bharat ni onyaino state o NRC khlaijakya. Adou kha khlaino khlaiya, abo kendro sorkarni decision ni bepar. Jodio chini swarashtra montri bes koyekbar saka bo sara desh no NRC chalu khaijaknai hinwi. Kintu abo khaijakhai aphuru alada abo issue. Tabuk jora twi khaijakya bole. Eka tabuk chini takhuk Ranjit Debbarma chini Tipra Motha party ni MLA. Bo chini swarashtra montri thani dabi janokha chithi swiwi Tripura bo NRC chalu khaijaktun. Tamni hwnba bo Tripura o Bangladesh ba Purbo Pakistan ni phainai soronarthi rok ba bidesi rok songkha onek kwbang, boni karono chwng minority wng thangkha. Amtwi hwnwi bo dabi khaikha. Hwnkhe tabuk kok wngkha je case khaijakmani, o case tabuk Supreme Court o pending, hearing wngya kho, jodi o Assam ni case bai club together khaikha hini khwnao, Tripura ni case no. Kintu further Supreme Court ni kuno hearing tabuk jora khwnaya kho. Tobo o bepar ang kaisa sana muchugo je Tripura o chwng jodi NRC chalu khainani hinkha, muchuk khlai hinkhai, chwng court o case ma khainai, Supreme Court o. Ani mote, Supreme Court o case khai petition ma rinai, riwi chwng dabi ma khainai, Assam ni haino Tripura bo Bangladeshi ba mane bidesi beaini bidesi ni dara khotigrosto, sobthai bisi Tripura se, Assam bo wngkha. Hingkhai Tripura bo khotigrosto rajyo hisabe Tripura bo o Assam ni je NRC, orthat Songbidan Songsodhon 1987 ni je section B, abo Tripura karjokor khaijak tun hinoi chwng Supreme Court o case khai mano. Abo simi se ekta shortcut o manani lama ani mote nuhujak. O case o khaikhai Supreme Court Tripura bo Assam o je section B khaimani, o section B no Tripura bo chalu khaijak tun. Hingkhe chalu khaijak kheno Tripura bo o NRC wngsinai. NRC chalu ma khaisinai ta. Amtwkhe simi se chwng Supreme Court ni madhyome abo chwng tabuk chesta khai mano. Court o case khaikhe abo ani dharona chini favor o rai wngnai. Tamni hwnba ba nwng naidi taklai bosorono Assam ni je cut off year, Assam Chukti, 1971 ni 25th March no challenge khlaiwi Assam ni soi satta songothon borok Supreme Court o case khaimani. O case ni rai dan khaina bo Constitutional Bench Chandrachud Chief Justice jokhon tongphuru, panchjon judge ni ekta bench gothon khaijakha. O panchjon judge no twi Constitutional Bench jeta khaimani, o Constitutional Bench je rai rikha, O rai riphuru eba o case choli tongphuru, hearing tongphuru, aphuru o five bench ni judge aborok nirdesh rikha Government of India no. Nwng sudu Assam simi ya, Meghalaya, Tripura, West Bengal o bo 1971 ni 25th March no cut off year romoi bosuk bidesi hapkha, bosuk jon bidesi tong abono totho ridi hinwi Supreme Court Government of India ni sakalai dagijak. Accordingly, Government of India o Meghalaya, Assam, Tripura, West Bengal o bosuk jon 1971 ni 25 March cut off year romoi bosuk bidesi tong aboni hisab rikha. Ebong Chief Justice nije bini khuk bai bo kaisa kaisa khe state romoi bo state o bosuk bidesi tong abono sakalaimani record tongo social media o. Tabuk bo norok o proceeding Supreme Court ni naikhe abo mannai, download khainai mannai. A jaga o poriskar bhabe saka Tripura o khai 3,25,000 tongo. 1971 ni 25 March ni pore tabuk jora twi Tripura rajyo ni government bai rijak totho onusare, sorkar bai Supreme Court o rijak totho onusare 3,25,000. Bujikha, amo oneke khana khana. Khe Tripura o 1971 ni 25th March no date of cut off year khe romoi, aboni pore phainai bidesh ni songkha sorkar ni nothi potro onusare, sorkar ni totho onusare 3,25,000. Kintu abo Assam ni section B o je Citizenship Amendment Act o je khopjakma 1987 o, abo mutabek, abono chalu khai khe je chwng oro chalu khai mano, o je 3 lokho no tikhlai mannai, 3,25,000 no. O NRC ni chalu khai khe se. Akhe SIR khai khe abo mana mano. SIR khai khe abo 1971 ni 25 March hine March no romjak glak. Karon 1970 25 March khe Citizenship Act onusare section B khe sudu Assam ni rajyo simi se karjokor, Assam chukti onusare. Kintu onyanyo rajyo ni khetre khai 1987 ni swkang jorotwi jara phainai rok jotono Indian hinwi gosi najakha. 1987 ni pore phainai rok se mane borok kotokgulo manwi bo marinai, proman potro marinai SIR o. Aikhe ei je 11ta je document sanjakmani, a jaga o Aadhaar card kwrwi, ration card kwrwi, tarpore nini voter ID card kwrwi. O kaitham no tamo khobjaya hinwi Supreme Court o case khaijakha. Tabuk hearing choli tongkho. Hearing choli tongkho ebong final verdict tabuk riyakho. Hearing ni nungo bibhinno torko bitorko wng hoite je kok wngwi phaio, aboni bittite social media onek kok wng tongo. Tabuk jora twi gosimani kunu proman kwrwi kho. Abo tamo wngoi? Karon o je 11ta document jeta sanjakmani, abo ang swkangbo ang ullekh khaikha, tabuk kwtal babe ullekh khailiya. 11ta document ma phunuknai, jokhon SIR wngmano, jeta Bihar wngkha, ebong o 11ta document tangwi sanjak. Ebong Election Commission sudhu saimana naio, Bharatborsho ni citizen ni citizen ya, abo sinani bagwi, bujikha, 1987 ni pore ebong swkang o duita bai bakhaikha. Dui number document o tongo, je kono mane I card, document, kendro sorkar, state government, ba nini bank, nini post office, bibhinno sorkar bai issue khaijak I card prior to 1987. Aboni swkang ni sajak. 11ta je list khaijak document bisingo dui number document abo swijak tongo. Hingkhe ta a jagano bujijago, cut off year 1987 ni swkang da na ulo da phai. Abo sijana bagwi abo rio. Aike India mane Election Commission tam saimana nai, sudu nini achaimani son tarik tei achaimani jaga. O duita saimana bagwi se o 11ta document. O 11ta document jekunu ekta document nini abo achaimani jaga, achaimani son tarikni proman potro hisabe marinai. Haikhe tabuk proshno wngkha, Aadhaar card o date of birth tisamani, abo to kubuni document biti se tisajago. Tarpore ration card o bo abo kubuni wngkoni biti se tisajago. Voter ID card o bo kubuni document basis tisajago abo. Aphuru to jachai khaijakya. Birth certificate no kaham khai. Aboni bagwi no Aadhaar card no tamo gosijakya. Tamo voter ID card no gosijakya. Tamo nini o nini ration card no gosijakya. Karon abono achaimani proman potro hisabe grohon khaijakya. Tei kaisa kok khai kwcharo onek prochar wngkha je Aadhaar card dui number khe swnammani rangni binimoye. Bujikha da? Ration card bo politically issue khaijago. Kaje aboni bagwi no o document rokno nirbhorjoggo hinwi gosijakya. Baksa tisa o Nirbachon Commission I card pono gosijakya. Are Nirbachon Commission o nini I card o date of birth no jachai khaijakya blaphuru kaham khe aswk kha. Date of birth se aswk, date of birth, date of year, date of place. O tintani proman potro hisabe se nwng 11ta o je document sanjago. A jaga bisingo tamo date of birth tongkhai to nini birth certificate tongkhai to kunu kok kwrwi kha. Poriskar tei kunu document nangya. Birth certificate kwrwi khai ekta ekta khai jekunu ekta marinai. Birth certificate kwrwi jagani dolil tongo. Jagani dolil rimano. Tei kaisa khe nini village level o nini birth registration jekhane jekhane sorkari bhabe nirdeshika rijak tongo, birth registered, abo grohonjoggo. Tarpore ST, ST hinkhe ST certificate grohonjoggo. Amtwi khai document rijak kha. Hinkhe tabuk Tripura rajyo o jodi SIR chalu wngkha hinkhe, tini Bangladesh o, Bangladesh no, Poschim Bangla, bises khe wanjwi ni jaga rogo, wanjwi rokno sara Bharat borsho o, o SIR rokno, o SIR ni o Aadhaar no tamo najakya, tamo khopjakya, ration card no tamo khopjakya, nini voter ID card no chiri khoknai bisi hinkhe wanjwi rokno. West Bengal aro twi no jamela, tei sara Bharat o kun jaga aswk jamela kwrwi. Amono political issue khaiya naikha birodhi dol rok, a jaga Congress tongo, onyaino dol non BJP party rok tongo. Kintu borok aswk jura luya. Hinkhe bises kore West Bengal ni wanjwi rok, Tripura ni wanjwi rok. Borok se aboni birodhi khai tongo. He, abo kuno political line ya. Borok khe as a community hisabe amo birodhi khai tongo. Tamungoi Bihar o se 65 lakhs, he, bad kwlai khe hinkhe, ta West Bengal o khai baksa baksa sale kuti lai thang hinwi. Age Tripura bosuk no, abo twibo bo jolpona kolpona. Joto borok rok kaham khe sisukya, saimanya. Amtwi khai ta wana laijak. Ega ani kok wngkha, o jaga o onek social media no kok salaio, sakha sakha. Kintu bisingo habwi naiya kaham khai. O jaga tei kaisa, o sudu document simi naikhe wngya. O jaga 1987 ni pore ebong 2004 ni swkang, 2004 o thango teisa mane citizenship amendment wngwi kha. 2004 ni pore teisa 2019 wngkha, last o jeta wngmani. Aike oro tinta thekna, tinta period tong. Ekta khai 1987 ni pore achainai rok. Borok 2004, he, aro citizenship amendment wngkha waisa. Hingkhe o kwcharo jara achainai hingkhai buma othoba buphani birth certificate nangnai. Buma othoba buphani je khoroknwi bising khoroksani obosoi ma nangnai. Bujikha, abo khe citizenship act swijak tongo. Abo SIR ya. Kintu SIR no nini citizenship amendment bai jukto ma khainai, link ma khainai. Akhe je kaham khe buji mannai. Tarpore nwng 2004 ni pore achainai. Tabuk jora twi. Borokni khetre khe bupha ebong buma khoroknwini no birth certificate nangnai, bini to nangnai nangnai. Bujikha da? Haikhe aboni pore tei kaisa phaidi 2014 jora twi je deadline rijak. Abo khe Bangladesh ni, Pakistan ni ebong Afghanistan ni Hindu religious minority, Christian religious minority, Jain, Buddhist, ha, tini te tamsi kamo, Jain, Buddhist, Parsi rok. O religion mane te Bangladesh, Afghanistan, Pakistan hoite Bharat o phainai rok dhormiyo karon ni jati wngoi thuruksa bade. Thuruksa bade, thuruksa rok jehetu o je desh wngoi phaio, abo thuruksa pradhan desh. A thuruksa desh no kumuni religious minority tong satuk piruk khai tongmai hinoi India phainai rokno citizen rijaknai 2014 jora twi. 31 ma, wngkha 31 December 2000 phainai. Kintu apply ma khainai. Apply khaiwi maya. Nwng automatically no apply khai no ang wngthaka hinkhe wngya. Apply ma khainai, bahai khe apply khainai, tam tam document rina abo jon dong. Kisu din age chini oro Chief Minister, Tripura rajyoni Chief Minister, borok gwnang Doctor Manik Saha samani tongo je 2014 jora twi jara Hindu phainai rok, oro tongnai rok borok no manyota rijaknai, SRI borok no bad rijakya. Abo kintu kuno aingoto kuno bhitti kwrwi bini o kokni. Bini o kok hoite bujijago, apply khaiya no chwng jotono o 2019 CAA onusare chwng jotono citizen sabai khe hinwi chongma se. Ahai khe wngmaya. Oro kaisa bujinani kaham khai, apply khai wngya. Apply khai khai, khaimani pore se joto document riya kono government ni gogosi gosi ya, amo pore se nwng mannai. Amtwi hai Tripura rajyoni apply khainai matro tin jon tabuk jora twi. Abo bo totho thik wngya wngwi rejected. Tar mane o Citizenship Amendment Act 2019, he, o ain mutabek tabuk bo Tripura rajyo maktham se apply khaio ebong o maktham o maliya ebong tabuk jora twi kaisa bono 2019 ni CAA onusare citizenship mannani proman kwrwi Tripura rajyo. Haikhe o obosthai chwng SIR no bujina khai o 1987 wngkha abo cut off year. Aboni swkang jora twi jotono nagorik wng thangbaikha. Sudu Assam ni khetre hinkhai 1987 ni swkang 1971 ni 25 March. Sudu Assam o se abo. Kintu sara Bharatborsho ni khetre khai SIR wngkha hinkhe abo 1987 ni swkang ul. Ul ni hoite romnai swkang khe joto nagorik wngjak. Amoni ul hoite phainai bisingo 1987 hoite 2004. He, 2004 hoite arambo khe tabuk jora twi. Kwcharo 2019 ni je CAA abo thumno saka 2014 ni 31 March, wngkha 31 December cut off year. Hinkhe abo bai link ma khainai o SIR no. Ebo 11 document khai achaimani jaga, achaimani tarik, achaimani sal no sinani bagwi se Election Commission o document no sano. He, aboni proman potro hisabe. Ebong aboni proman potro hisabe voter ID card ebong Aadhaar card ebong ration card no Nirbachon Commission gosiya, tam hima ba abo dui number khe onek jaga politically bias wngwi tikhlaijak. Ambono abono reliable document hinwi gosiya. Haikhai West Bengal o khe naio, Aadhaar no masa ma khomnai, Aadhaar ma khomnai, haikhai bono Bangladeshi phainai rok, illegal rok bachinan ta. Illegal migrant rok protect ri mannai. Aboni boyose boro Aadhaar sanlai niya da. Ration card no khobjak tun, Aadhaar no khobjak tun. He, nini kono voter ID card no khobjak tun hinoi. Amno khobya borok. Bujikha, haikhe tabuk Supreme Court tam rai rino ayang phai nahajak, abono ekta hearing o samani khanaka, abo social media ang nukha je, last je hearing o naki, saka je Bihar ni khetre je 65 lakhs bad khlaikha, o 11 ton list bino kuno tabo kwrwi hinkhai Aadhaar card no consider khaidi. He, amtwi samano twi hoichoi wnglai tongo, abo kuno badi yako. Hoichoi wnglai, masa mangkha Aadhaar card no gosi jakha, gosi jakha hino basalai tongo asaro. West Bengal rogo. Bujikha na? Haikhe abono ang sana naio, SIR wngkhai chini borok tei kaisa kisu kisu political party neta rok Sudip Rai Barman song, Jiten Chaudhary song, birodhi dol neta borok awai khai tongo je chini borok se bipodo kwlainai, chini thani kuno document ri manglak chini borok hino. Kintu chini ST certificate tongo, land document tongo, nini jara patta manjak, patta holder borok bo patta no phunuk mano. Forest right onusare, abo bo gosijak, abo bo tongo 11ta list o. Tarpore nini birth certificate onek tongo, tabuk cherai rokni. ST certificate tongo. Tamo wanana tongba. Jekunu ekta dikhe nungo. 11ta marini haiya kintu. Oro kaisa buji thai, 11ta document marini haiya, jekunu ekta rikhe nungo. Ake kormochari khaijak khe borokni pension payment order, o copy rikhe nungo. Abo hinkhe nini o ek number list o tongo, pension payment order. Kajei SIR wngkhai chini oro nichoino 1987 ni pore phainai rok, borok onekheno romjaknai. Ondo Tripurani khetre kom se kom o je thayung samani 3 lokho 25 tong himani, 3 lokho 25, 4 lokho jora twile chini tong mano. Bat khlaina sombhabona tong ta. Tabuk kok ni kok sana thang khe ta Tripura haste o je population tong tongo, a jaga o to kubun bongsorok eba kubun dopharok borokni majority ni problem, o hani bwsarokni son of the soils rokni problem wngmani a jwngjal se besi besi khai nukjakmani. Hingkhe tabuk NRC eba SIR jodi implementation wng thangkha hingkhe Tripura haste o Tiprasarokni bagwi tamo kaham kaisa wngnani tong in this democratic system? Assam ni provision, Assam ni provision, orthat Assam ni khetre Citizenship Amendment Act o je section B provision narwkjakha, je provision o sajakha 1971 ni 25th March no cut off year. Abono jodi Tripura o jodi chalu khai mankhai Supreme Court o case khlaiwi, ebong Supreme Court o naio, ani kha chongo ang Supreme Court ni Chief Justice Assam, Meghalaya, West Bengal o bo Assam hai khobjak twi hinwi no bo intentionally kintu 1971 ni 25 March o cut off year hisabe bosuk British tong hinwi totho sano. Kajei o karonwi no ang sana naio, Tripura hoite jodi chwng case khaikha hinkhai, ebong Supreme Court jodi Assam ni 3B no, section B no chalu khaina raji wngkha hinkhai, hai khe to 3 lokho 25 ta haino minus wngjak bwle, 3 lokho 25 to government rijak totho si bwle. Borok to batlainai, obossoi no. Aswk jora khe nichito. Bat kwlai khe borokno Bangladesh phirok de rihima rihimi abo alada se, kintu borok deportee, mane Bharat ni nagorik to mai wngnai borok. Mane borok nagorik hisab gosijak glai, emo borok je suk subida tabuk khai tongmani abo batil wngnai. Aswk jora twi wngnai khe tabuk SIR bisingtwi bo jodi emon wngmano ani dharona, Bihar o bo onek nogo nogo thang rimani je address o thang rijak kha, or ribo kebo se mane onekheno mane form fill up khaiya. Je borok bising durbol tongo, bo form fill up khaijak, khaiglak. Bini thani document kwrwi proof khainani. Tripura bo 3-4 lokho ba 2 lokho chuk, 2-3 lokho le tongnai double citizen khaijak. Aing nare bo tongo, ing nare bo tongo. Hwnkhe borok onekheno kirijagwi khaiglak. Bujikha na? Khaimani se borok 100 bar uansuknai. Manjak thangkha hinkhe tamo wngnai? Aboni bagwi jehetu Bangladesh o borok citizen, oro bo citizen wngjak. Kare o khipi khe borok bumung tisaglak hinwi ang chongo, ani bektigoto chongmani. Ekhon to 2-3 lokho to phataro phaijak, vote ni songkoi riphai vote, ba oro temporary tongthang tong tongo, bipodo kwlaikha naro lai thana ayang citizen wngjak, ei amtwi rok kominai, oboisoi no 2-3 lokho khe kominai na amtwi sere, amtwi category wngta. Aro bising thwijak ba bideso, Tripura rajyoni baire thangwi permanently tongwi kha, orono voter hisabe vote riphailiya. Aborok bad thanai. Amtwi songkho busu tongwi saimaya, kintu asole bidesi chongjak le 3-4 lokho le manangnai ani hisabe. Haikhe NRC bai SIR no twiwi takhurok bukhurok nai tongnairok norok bwswk jora twi clear wngkhana, abo norok comment box o comment khainani norok chaitogwi mano. Hwnkhe tai teibo clear tumungno wngnani no tongkho hwnkhe chwng norokni bagwi chaitoknai tai kaisa obo kahai talk show tubui phainani bagwi norokni swngmung tongmung tongkha hwnkhe comment box o swngdi, nokni bagwi kok philmungbo ready no tongnai. Ta wanadi SIR, NRC, Tiprasa hamkraini bagwi bwswk jora twi yakhili bwjak twi wngwi tong, abono chwng teibo norokni bwskango tubulainani bagwi chwng chaitoknai TMB News and Entertainment Channel. Haikhe paithago summarily sir nwng lukurokno, Tiprasarokno tamo sana muchung, NRC bai SIR wngkha hwnkhe implementation Tripura o songkhepe tamo sanani muchung? Ang tamo obono sana muchungo je kisu kisu political party neta rok o issue no twiwi ekhono wansa Tiprasa amtwi khe bangna chesta khai tongo. He, wansa Tiprasa khe bakha hinkhai abo je tabuk kisu kisu borok abo chesta khai tongmani aborok indirectly kintu borok obono kasuna bai chachukjak. Obo jate o SIR tangthung o jaga o. Bujikha na? Ai wngnang phaiching bo Aadhaar card rokno najak thung, karon abo dui number khai tikhlaijak, Aadhaar rokno gosijak khai, ai khe o phatarni phainai bo oro citizen wngmano voter list o bung twi mannai. He, aborok borok naio. Hwnkhe nwng tamo aswk matha betha kwlai khe ba Aadhaar card no gosijak wngma bai, ration card no gosijak wngma bai. Nwng jodi oroni achai tongkhai, orono achai tongkhai, nwng tam kirithai tong? Nwng phatarni phaijak hwnkhe nini tam kirithai tong ba? Kaje Bihar o bo kisu kisu wngkha wngkha, aro kisu case phaikha je kwthwini list o bumung kajak, mane kwthwi, othocho kwthang. Amtwi case no kisu kisu gothona kuti kuti borok khaijak, amtwi kisu kisu gothona state gothona tongmano. Haikhe amo tongkha abono phunuk lai tiro borok. Ani kok khe wngkha Nirbachon Commission poriskar sai rikha. Kwthwi kwthang hisabe, kwthang kwthwi hisabe jesa khaijak ton, totho bul karone nini jodi nini bumung Bharatiyo, prokrito Bharatiyo ni bumung bad kwlai khai, 1 mas somoi rijak kha bono, 1 mas somoi rijak kha apply khainai bagwi. 1 mas apply khaijak ta. Nini kwthwini list o kai tong bono nwng certificate nwng kwthang tong hini proman khai nwng apply khainai ba. Nwng to mannai no, nono sujuk rijak ble. Aro tam kirina tongba. Draft voter list tikhlaimani 1 mas somoi rijak aboni pore. He, nwng teisa reclaim, claim khai mano. Kaje abo kono wanani kok kwrwi. Eka ani kok khai chini dophani bororok mungsa wanani kwrwi. NRC wngthu, SIR wngthu, kainwino wngkha hinkhe chini borokni kaham wngnai. Voter list hoite phatarni borok phaijak rok joto ephono 50% phano, 60% phano bad kwlai khai tamo mondo ba, tamo hamya ba, tini kaham wngnai ble. Ek, dui hinkhai tabuk je sorojontro choli tongo, obo wansa Tiprasa ni bisingo chwng wanjwi rok chiri khok khe nogo Bangla bhasha homo. Are Bangla bhasha to wansa kok West Bengal, Bangladesh sai tong ble, tahani Bangla tubo no. Ayang naga tongnai thuruksa Hindu borok Bangla bhasha sao. India tongnai bo sao. He? Nwng Bangla bhasha sakhai ni Indian wng thangkha. Nini kok to haino ble Bangla bhasha sakhai bo Indian. Haiya ble. Nini India Bangla bhasha sanai bo tong ba. Bangladesh 17 koti tongo. Ni India koi koti to. Ayang se bisi borok bang ble. Ekhe nwng tamo rajniti phaida mano bo West Bengal Trinamool song kaprajak. Trinamool to thuruksani vote ni upore se bwsai twi tongo. Ekhe thuruksani bo protest ma khainai. O thuruksa rok vote mai khe bo bini dol chennai. O desh ni nirapotta, desh ni kaham hamkrai wansuk khe to bo amtwi khe chongkla khang bole. Ani kok khai thuruksa phano wngthun, Tiprasa phano wngthun, Hindu phano wngthun, Wansa phano wngthun, bidesi bidesi no. Bidesi no bidesi hinani, nini tamo aswk kha koro ba, Wansa kok sao hini da. Ha, nini Wansa kok sao hini se nwng aro doro thingkhe bidesi phano. Ang nini desh gulai thangthun. Nini desh ni nirapotta dongso wngthun. O Pakistan bai Bangladesh kwthao ekhonoi China bai miliwi ekhonoi sorojontro khai tongwi India o Bangladesh ni Pakistan ni chorno hap dai rohoto ta desh ni nirapotta bino khaina bagwi Uttor Purbanchal o hor sobona hor supungna bagwi ekhonoi rohoto ta ISI rokno. Aphuru bujiwano. Delhi Parliament ro buma khikaimani amtwi hai tei ghotona wngnai. Bujikha tabuk saimaya dakati wng tongo, bike khokjago, tam tam manwi rok gari pondo khogoi, he, sal bad kwrwi sikok makhok bangmani tamwi bang tongo abo. Bangladesh o obab, chana nungna kwrwi, labour wngwi phaio engo, sikok makhok khai phaio. O je mistri ni logi o, o rod mistri nini mane rajmistri jugali rok abo besir bak no ain phoro khe ain nani phainai hinkhe to rang komoi man ble riksa chaloknai bondo tongo oro. Borok khe nukbo sibo kunu salaiya. Kaje o jiniso chwng ma dur khainai, obo wansa Tiprasa ni issue ya. He, oro asol wansa rok bo kukubui India ni citizen tong ble, ain nani phaijak ya bo tong ble, ba phai phano 1987 jora twi to ain mutabek borok wng thangkha, bono to nwng citizen himaya, borok to, borok twi chini kon kok kwrwi ble. Norok le bahai khe chajak tongo, tabuk phainai rok phano India ni citizen wngthun, 2 bosor age phainai rok phano Indian citizen wngkha hinwi khichlang tamlai tong, tongjak lai chini borok bangno hinwi. Bong bising kuno desatto buddha tong. O message no bong borok bising ma danai. Bong borok bising bo onek borok no na chajak ya bono, tabuk phai tongmani. He. Oro borok simi Rohingya bondo phai tong, Burma ni citizen se Rohingya rok bondo hap tong, nwng bahai khe chajak tong. Ayang nano kol Hindu hinoi, Hindu minority hinoi bujago, tokjago, satokjago, dakati khaijago, bihik bwsano romphrejago. A uyang khai borok tam khai, ha, Rohingya no bondo dawai rang ni binimoye uyang twi laisu lainai ba. Abo to nini desatto budh ni porichoy. Tini sadinota diboso potaka kotor kotor tihela national flag, slogan ni laikha, joy joy ni laikha. Abo to nini desatto budh ni porichoy, jatiyotabadi ni porichoy. Kaje omono paithago ang sana naio. Omo kono wansa Tiprasa ni issue ya, omo khai desi bidesi. Sabo Bharatiyo ebong bidesi. Aboni proshno se o jaga o. Belai kheno hambai sir, khulumkha. Khulumkha.